Bakın neredeyim. Arkadaşlar sakın videoyu kapatmayın. Bu bir Ikea videosu. Ikea vlog değil. Biliyorum çok bıktığınızdan. Önce bir kısa özet geçeyim hemen size. Şimdi çarşamba akşamı ajans arkadaşlarımı eve davet ettim. Onlara bir sofra hazırlayacağım. Sunumun da güzel olmasını istediğim için buraya böyle tabakçılığa kalmaya geldim. Burada işimiz çok uzun değil. Bu tabakları falan halledip sonra yiyecek içecek kısmına gideceğiz. Burada herkese merhaba ya. Ben hiç herkese merhaba demedim ben. Niye bunu unutuyorum? Üzülme aşkım. Herkese merhabalar, ben de abla. Evet, herkese merhaba. Ben Uğur. Hadi başlayalım. Tam yerindeyim şu an. Tabaklar burada. Şu düzler var ya, mesela böyle şeyler alacağım. Şunu çok beğendim. Bunu mutlaka kullanırım ben. Bakın bu da onun şeyi. Neyi? Maşası. Bir şeyi buraya, bir şeyi buraya işte. Ya o bana nedense Şam'dan gibi geliyor. Ama mutfak bölümünde enteresan. Bu arada kafama göre de almak istemiyorum. Bir tane şeyim var. Yapacağım ya da alacağım yiyecekler için böyle bir, şurayı görebiliyor musunuz? Bunların hepsi işte menüde olmasını istediğim şeyler. Düz uzun bir sunum tabağına da ihtiyacım olacak. Böyle plastik kutulara. Buradaki siyahların uzun ve dikdörtgen olanını arıyorum. İnşallah vardır öyle bir şey. Buldum. İşte bunlardan istiyordum bak. Yalnız düşünüyorum, fiyatları yazmıyor ya. İnşallah kasada büyük bir şoka uğramam. Evet, yine ufak bir kafa karışıklığı ve bu tahta olanlara, bu kütüklere karar verdim. Şunları iptal, göster. Evet. 4 tane şu tabaklardan aldım. Aslında tatlı tabağı diye geçiyor ama ben bunların sunum tabağı olarak kullanacağım. Bir de bunun, gösteremem, kasesini aldım. Bakın burada ne buldum. Pipet. Zaten bana haber vermiştiniz siyah pipet bulduk diye. Bu da değil aslında. Bunun bir tık kalın olması gerekiyor ama yemin ederim şu an buna razıyım. Şöyle bir martini bardağı alacağım. Ben de sosluk olarak kullanmak için. Sadece 2 tane alsam yeter. Sizce? Bence bu daha güzel, biliyor musun? Hangisi? Bu. Sosluk için mi? Evet. O daha güzel. Ona ben cips soslarını bile banarım abi. Diyeti bozunca. Bundan alalım 2 tane. Peçetelik. Bundan alıyorum bir tane. Tamam, şimdi pipet, peçete, çay kaşığı, işte peçetelik. Şurada şunlardan aldım. Bunları ama ne için kullanacağımı sonra söyleyeceğim. Burada 2 tane margarita bardağı var. Pardon, martini. Margarita. Bu kadar. Bu kadar işte alacaklarım. Bir şey unuttuk. O da benim bar masam var ya, o bar masamı bir adet daha sandalye alacağım. Bunu parti yapıyorum diye değil, gerçekten yetmediği için alıyorum. İşte yani evde 4 kişi olduğumuzda biri mutlaka ayrı bir yerde yiyor ya da hepimiz koltuğun üzerine yemek zorunda kalıyoruz. Bu işi bir kökten çözelim diyorum ben. Kasaya geldik ve bakın size ne göstereceğim. Elimde tam 11 tane 25 TL indirim, 11x25 şurası. Bir şey söylemek istiyorum ya size. Ne zaman Ikea videosu çeksem hep diğer YouTuber'larla denk geliyoruz, yani bu bilerek yapılan bir şey değil. Ama o yüzden de sponsorlu zannediyorsunuz. Şu ana kadar hiçbir videomda Ikea sponsorlu olmadı. Olsa zaten bunu aşağıya yazardım. Olsa zaten bunun mutluluğunu yüzünden anlardınız diye düşünüyorum. Bu algıyı yapalım. Bir ortadan kaldıralım. Videolarımın altına bakın. Mutlaka yazıyorum. Sponsorluğu ya da ürün yerleştirme olmasa bile ben yoktur diye yazıyorum bir de. Bunu yapın yani. Bilin. Hemen alıp gidiyoruz. Ve nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Daha önce hiç gitmediğim bir yere. Daha sonra gittim, gördüm, muhteşemmiş dedim. Şimdi işte beraber gideceğiz. Akıllandım ya biraz. Oraya gittiğimde zaten size göstereceğim. Bunları Uğur'un ablasına aldık. 3 aldık. Seri. Böyle yamuk diye bakın. Bence alma, gereksiz. Biraz abartmıyor musun? Zaten yani arabayla gideceğiz. Bir şey olmaz, kırılmazlar diye düşünüyorum. Şöyle aralarına kağıt sıkıştır yeter. Yani tek tek saracağına. Şimdi Ikea'dan çıktık. Aldıklarımızı eve bırakıp devam edeceğiz. Zaten bir poşet bir de kutu var sadece taşıdığımız. Onları eve bırakıyoruz. Sonra da gıdadır, içecektir, abur cuburdur, bu tarz alışverişleri yapmak için başka bir durağa gidiyoruz. Ve birazdan orada görüşelim çünkü şu anda gördüğünüz gibi yani çekebileceğim hiçbir şey de yok. Arkadaşlar geldik. Arabamızı alıyoruz. O değil ya. Bu. Hayır. Doğru bu. Kocaman bir araba alacağız çünkü göreceksiniz şimdi neler seçeceğiz burada. Şimdi şöyle bir tepki gelecek kesin sizden. Metro muymuş diye. Metroymuş arkadaşlar. Bunu bilmediğim için gerçekten kendime böyle biraz geri kalmış hissediyordum. Yani biliyordum da nerede olduğunu ve içerisinde neler olduğunu tam olarak bilmiyordum. Her şeyin böyle paket satılması hem fiyat olarak daha ekonomik oluyor hem de o kadar. Sadece onun için iyi oluyor değil mi? Başka bir özelliği yok. Şimdi bakın her şey böyle paketlerin içinde. Sadece yapacağım parti için değil, aynı zamanda evde de bulunsun, ben de ucuza halledeyim diye mesela ice alacağım, kola alacağım. İnşallah taşıyabiliriz.
Şey diyorum, bak öyle bak. Mesela bakın burada kaç tane var? 4, 8, 12, 16, 20, 24. 24'lü alıyorum. Şekersiz şeftali. Duydunuz mu? Tanesi 1,5 liraya geliyormuş. Dışarıda alsanız 3 lira falan değil mi Uğur? Bunu hallettik. Şimdi gidiyoruz kola almaya. Bir tane bundan alıyorum. Bu tam benlik çünkü ben kolaları genelde tamamen bitiremem. Bu tam bana göre. Neden litrelik almıyorsun? Ben Duyamıyoruz yani seni. Biraz sesin çıksın Damla Alt. İkinciyi açtığımda gazı kaçmış oluyor. Doğru diyorsun. Bu da çok şey bir bahane ya. Ne bahane? Ay hani kıçım. Ama gerçek ki. Gerçek ama ne bileyim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Buna ben biraz da babam sayesinde alıştım. Babam ve Kaan hep böyle alıyorlar. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar buzdolabının içinde o kadar güzel duruyorlar ki market gibi. Hayır, kafe gibi oluyor. Evet, dizmesi çok keyifli olur ama. Evet ama dizmesi gerçekten çok keyifli Ama olur. sen dizersin. Vallahi ben dizerim. Normalde 4.75 falan bu Doritos'lar ama burada 4.26. 50 kuruş daha ucuz. Sos benden sorulur bu arada. Bu arada bu metro reklamı gibi oldu ama asla arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz sodalara. Benim en çok sevdiğim bölüm çünkü ben çok soda içiyorum. Bunlar markete satılan gibi zaten altılı. Daha ucuz ama. Ha. Aa bakın. Şeyler burada, kahve sosları, yani kahve şurupları pardon. Aklınızda olsun arıyorsanız eğer. Bu güzel midir acaba? 1957'den beri. Limon alayım. Limon almayacak mısın? Bence en güzeli limon yani. Sen istedin ama onu. Gel. Tam şuraya doğru gel. Tam şuraya. Elime doğru gel. Gel. Tamam. Yine uykun mu var senin Uğur? Aşkım biraz uykum geldi ya. Bunun partiyle bir alakası yok ama alacağım. Burası tamamen çay reyonu. Sanırım burada bir şeye ihtiyacım yok. Ay şunu ben de sürmek istiyorum. Az önce o kadar değişik hareketler yaptı ki drift yaptı şu daracık yolda. Burada da gofretlerin yine kutudaki hali var ama almayacağım bunlardan. Normalde 2,5 lira tanesi. Evet. Ama bunu böyle kutu şeklinde alırsan tanesi 1 lira 30 kuruşa denk geliyor. Güzel değil mi? Ben o kadar tadelleci değilim. Ben onun dondurmasını seviyorum. Muhteşem bir araçmış bu gerçekten. Oha. Demek ki Ikea'da da böyle yapıyorlar. Arkadaşlar 25 kiloluk bir yeşil mercimek. Eğer bir sığınak, bir şey, bir zor gün derseniz bak muhteşem. Ne diyorsun ya? Ne sorgun, ne sığınağı ya. Ama öyle yapıyor ya genelde. Amerikalılar. Evet, sığınakları olanlar da dolduruyor bunlardan. Yani kimse evine 25 kiloluk kırmızı mercimek aldığını düşünmüyor. Bence de abi, bunlar bayağı restoran işi. Şimdi diyorum ki bizim işte 9 kardeşiz, biz bize böyle alıyoruz ama falan diye yorum yapıyorlar. Alışverişe geleceğiniz arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu çok iyi seçin. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben şimdi şu reyona gireceğim, şu karşımda gördünüz. Ama malum YouTube yasaklıyor ya böyle şeyleri. Sizi oraya götürmüyorum. O reyondan çıktık. Size şöyle göstereceğim şu an aldıklarımızı. Ay tam şey gibi değil miyiz? Amerikalı bir çift gibi. bir de ben aldıkça Uğur diyor ki aşkım bu araba gitmiyor. Aa ne kadar güzel bir şey bölümü. Meyve, sebze. Kocaman. Ya Knorr'un acısı çok burada ya. Knorr'un yok ama bak şey var. Tabasco var. Arkadaşlar gerçekten buradan seslenmek istiyorum. Knorr'un acı sosunu bulabilen var mı ya? Çok merak ediyorum ya. Yani hiçbir buradan markette hiçbir yerde yok ya. eğer Knorr'da çalışan bir işiniz, dostunuz. Kalktı mı yani bilmiyorum. Kalktı demek ki yani niye olmasın ki? Aa burada. Hani? Şaka mı bu? Acı biber yemek sosu diyor ama bu o değil herhalde bu. Yemin ediyorum bunu alacak bak şimdi. Yemin ederim alırım. Uğur tam bir acı sos manyağı olduğu için şu ona maksimum 1 ay gider ben size söyleyeyim. O kadar çok tüketiyor ki. Aa Uğur bu işte. Knorr. Değişmiş ambalajları. Acı sos. O zaman o yani. Bak normalde böyleydi. Tamam ismi aynı bak acı sos. Yeşil Knorr'un işareti vardı. Bakın burada dip sos ama bunun küçüğü yok. Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Derseniz ki o kadar içeceği niye alıyorsun? Kaç kişi gelecek ki küçücük evine diye. Aslında bunların hepsi bir güne değil. Bir ajans arkadaşlarımı çağırıp bir davet yapacağım. Bir eski çalıştığım restorandaki arkadaşlarımı çağırıp bir davet yapacağım. Bir de evet. Serkanlar. O zaman yetmez. O kadar yetmez. Bir de yılbaşına falan kalırsa diye. Yani yoksa gerçekten bu kadar fazla şey almaya hiç lüzum yok ama bir de yani dursun evde, hepsi içtiğim şeyler benim. Evet. Cümlem Evet. bitti mi? Bitti. Arkadaşlar buradan beni Instagram'da takip eden bir kişiye çekilişte bizim partiye davet edeceğiz. Benim neden haberim yok? Aa Marıl'ın sana yedirdiği şey Uğur. Bu. Bak. Vallahi seni bırakıp giderim. Şunun yüzünden kafayı yedi çocuk. Muhteşem bir şey buldum, bakar mısınız? Bayağı cips şeklinde patates dondurulmuş. Bu da
Normal dondurulmuş patates. Bunu da sosa batırıp yersin ha. Şahane. Tamam şu kalan patatesinden de al bence. Yok almam, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Şimdi millet zaten bana diyecek diyet yalan oldu değil mi diye. Arkadaşlar diyet miyet yalan. Yemek çok güzel. 3 günlük dünyayı yiyin ya. 3 günlük dünyayı yiyin. Lütfen bir konuşabilir miyim önce? Yalan falan değil ama yapacağım 3 parti içinde diyet sözü veremiyorum kimseye. Hadi gidelim artık, şeye girmemiz lazım. Şarküteri reyonuna. Bir şey söyleyeceğim Meyve aşkım, daha sebze. buranın kapanmasına zaten 2 saat var, sakin ol. Sen Tamam, niye ben ama panik yaptın? dondum çünkü her yerde buzdolabı var burada. Ya bir Mudanya'da olarak, şu Marmara Birlik Mudanya'da bu arada arkadaşlar. Annem geldiğinde bana getirmişti zeytin ama şu anda kalmadığı için böyle kocaman kocaman, çok yaşa, böyle kocaman kocaman yeşil zeytinler var ya, onlardan lazım. Marmara Birlik kocaman, bu 13 liraymış. Bunu almaya karar verdim. Diğerleri çok büyüktü. Mudanya'ya ve Marmara Birliği'ye ihanet ettiğim için çok üzgünüm. Bir şey söyleyeceğim, sana bir İnanmıyorum. şey söyleyeyim mi? Aklıma burada bir challenge videosu geldi yani. Hani Bikini burada... giyip koyacağız mı? Tabii. Arkadaşlar inanamıyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Burası bir şey gibi. O da zaten dondurucu direkt. Burası evet buzdolabı. Bütün şarküteri ürünleri burada. Bak. Evet, sucuklar mucuklar hepsi böyle burada duruyor. Vur bak. Ne? Gel biraz daha doğmamız lazım galiba. Çabuk bana salam bulmamız lazım. Ben çok duramam burada. Bunlardan yiyen var mı hiç? Sürk peyniri diyor. Şu an çok merak ettim. Çünkü hiç daha önce böyle bir şey yemedim. Oha çok güzel. Neden böyle Evet çok bak, güzel oldu ya? kekikli mozzarella diyor. Hiç kekikli mozzarella yedik mi biz seninle? Hayır. Blue. Ben yeni şeyler görüyorum. O kadar cahilim ki demek ki peynir kültüründe. Bu. Şu saniye daha durursa buz keseceğim. Telefonum kapandı. iPhone şu an kapandı. Çok soğuk burası. Kapandı yani. Mascarpone. Bunu daha geçen yemekteyiz de gördüm. Evet, tatlıları bununla yapıyorlarmış. Ama ben yapamam. Hiç de riske girmeyeceğim böyle bir şey için. Burnuma bak. Burnuma bak çabuk. Burası komple kullan at bölümü. Tabak, çatal, ne ararsanız hepsinden var. Ama benim alacağım şuradaki kürdanlar. Şunlar. Ha işte evet, kanepe kürdanı. Lol. O kadar spor yapıyoruz aşkım. Bize koyar mı bu? Oh be, sonunda. Bir şey kutu kolaları ben diyeceğim ama. Tamam. Hocam. Hocanın kafesi yok, morali bozuk. Hocam. İsmini hocam koydum arkadaşlar. Bir de prof işte, profesör. Kafesinden bahsetmedin mi? Bahsedeyim, kafesini Uğur sattı. Yalan söylemeyeceğim, sen sattın. Satarım yani. Çünkü bana dedi ki sen dedi bu eve böyle bir şey koyamazsın. Evini mahvettin dedi. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Damla kafesi sipariş ettiğinde bu kadar büyük olacağını düşünmemiş. Bir bakıma haklı çünkü şurayı komple bir kafes kaplıyordu. Bana dedi ki bunu sat. Bu kuş zaten hep dışarıda duruyor, dışarıda geziniyor. Bir tek yem yemeye içeri giriyor. Haklı olduğunu düşündüm. O yüzden o kafesi Uğur'a söyledim, sattım. Buraya şimdi ufacık bir kafes sipariş ettim, o gelecek. Zaten baksanıza onun yeri bir burası. Bir de şunun üstü. O kadar, başka hiçbir yere gitmiyor hocam. Gördüğünüz gibi ikinci lokasyonuna kondu. Aklıma bir video konusu geldi. Ha. Bence biz bu videoyu burada kapatalım. Evet. Tamam mı? Ben yeni bir... Niye indiriyorsun? Şimdi bana bir şey söylüyorsun artık. Korkma, sana bir şey söyleyeyim. Şunu açık bırakma, soğuk hava çıkıyor dışarı. Hiç sevmem Ha. böyle şeyler. Ben diyeyim ki Damla'nın buzdolabını düzenliyorum diye farklı bir konu. Böyle bir konsept var hayatım. Buzdolabı düzenlemek. Herhalde. Yani gardırop düzenlemek duydun da buzdolabı düzenlemek diye konsept Var mi canım, buzdolabı düzenlemek ben bile çok severim. İzlerim yani öyle şeyler. Vay arkadaş, bir tek ben sevmiyormuşum o zaman. Tamam hadi ben şimdi bunları dizmek istiyorum. Dizdikten sonra Neden benim buzdolabımı dizmek istediğini söyler misin? Çünkü onları böyle koymak çok hoşuma gidiyor. Sanki marketteki şey gibi. Buzluklar gibi. Benim işime gelir bu. Beni kurtarmış olursun bu işten. Yalnız sana inanamıyorum ha. Buzdolabımı yerleştireceksin diye yoğurdumu, her şeyimi dışarı çıkarmışsın. Hepimiz para toplayıp Uğur'a buzdolabı alabilir miyiz bir tane? Buzdolabı değil. Para toplayın bunlardan var. Ya da sana şey lazım. Bu barlarda olan buzdolapları var ya, cam. Coca-Cola'nın mesela o dolabı falan oluyor ya böyle dev gibi. Evet, hepsini diyecek misin? Bir şey söyleyeceğim, Damla bu dolap durmuyor mu böyle ya? Hayır, ağırlık orada diye durmaz. Boşlukla yaptım sana ha. Şu an böyle dolabın önünde bile abla ne içersin diyesim geldi. Gerçekten işini hakkıyla yapıyorsun, biliyor musun? Tabii Çok güzel, sistem bak. simetrik. Bak şu ikisinin arası 2'şer santim. Ay ne kadar çok parmak izi var. Arkadaşlar hazırsanız buzdolabının size son halini gösteriyorum.
Ondan geriye çok olur, bir dakika. 3'ten geriye. 3, 2, 1. Tata! Tam bir. Bunu tam bir Başak. Çok özür dilerim. O değil de. Bunu tam bir Başak Burcu hazırlamış gibi durmuyor mu? Bakar mısınız şuna? Her şey. Bu arada buraları da göstereyim, bakın. Bunları ben yaptım. Böyle. Şurada ne var? Ha bu, evet, bu hazır peynir tabağı. Burada birkaç içecek ve yoğurt. Gerçekten müthiş oldu. Öncelikle sevgilim Uğur Şengül'e, sonra da kendi ellerime teşekkür ediyorum şu raflar için. Bu arada hazır konu buraya gelmişken bunları da göstereceğim. Trendyol'un indirimde olan bir ev mağazasından, ev dükkanından bunları aldım. Böyle buzdolabı içi düzenleyiciymiş. Bunu da ben zaten Cansu Dengi'nin kanalında görmüştüm. Ondan çaldım. Bunu ondan çaldım, yalan yok. Daha önce böyle bir şeyin varlığından bile haberim yoktu. Bir diğer aldığım şey de burada. Bu tencere ya da tava rafı deniyor. Granül. Granül diyecektim bunlara. Bu granit tencereler, tavalar çok çiziyormuş. Gerçi şunlar da granit içleri ama onlara yetmedi. Bir tane denemek için aldım. Böyle merdiven gibi diziyorsunuz. Tam 3 tane yapabilirim. Yani en üstü saymazsak. Ve işte o alet. Son olarak bunu aldım. Şekilli domatesler, salatalıklar, patatesler kesmek için. Şunları da aldım. Bakın şimdi. Bu da bir kupa askılı. Görüyor musunuz? Hiçbir şey delmeye falan gerek yok. Buraya sıkıştırıyorsunuz. Bu buradan sarkıyor. Bunun tıpatıp aynı sistemde olanı da bu kağıt havluluk. Bunu da şimdilik buraya koydum ama bence yani bu buradan pek kullanışlı değil, bunu buradan almak. O yüzden yerini değiştirebilirim. Ve turumuzun sonuna geldik. Halam derdi ki, hep size bunu söylemek istiyorum, bir dakika. Tepeden, yani boynunu hiç eğmeden aşağıya baktığında ayak parmak uçlarını görebiliyorsan zannettiğin kadar göbeğin yoktur. Bak bir de içime çekeyim, öyle göstereceğim. Neyse, ben bu bilgiyi de paylaştığıma göre artık videoyu kapatıyorum. Derseniz ki parti ne zaman? Parti yarın. Bir sürü işte yiyecek yapacağım. Dışarıdan da sipariş edeceğim. Her şeyi kendim yapamam. Onları da, o hazırlığımı da videoya alacağım. O da ayrı bir vlog olarak size gelecek. Ve bu kadar arkadaşlar, bitti. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda hemen bundan 2 ya da 3 gün sonra gelecek maksimum. Haberiniz olsun. Hepinize çok teşekkürler. Görüşürüz.